Andorang sotapuka parminggota, pahomar tapa pahoma rohata martangiang mahita. Amin. Marende mahita. Puji hamuma asini rohani Tuhan Jehovah di hala Kristeni ainang Dio tang sude jolma Tuhan oluana so rasuda. Tuhan Jehovah panggonggom di sude nasa parhosa mano parajai marlok salok sasu ruana mamuji muji tok tok goarna. Hamu parbegu unang matudalbe tu Tuhan Yesus Roma hamu sude ainang ditongos do hatana dosa sudena naik sesauna. Mari hite-hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni tondi parbadia natu mopa langit do tanoon. Amin. Dialo debatado akana jukat roha alai dile hondo asini rohana tuaka na serep maroha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala para siroha na sumurung. Dipangi roham naing mangolu jalan martuha hami sogot nungaragam dalan dibahen ho manungguli rohanami asa hutanda hami hatuaon sogot dibaheni
upasere pami ma nuaeng rohanami mangido sianho saile hot ma tondim na badia itu hami asa porsea hami di holong ni roham di hami saya utangi on hami ma suaram na mangapoi hami ditiki para siroaon nuaeng asa sampang kami Tuhan uluan na pinaradem di hami marite-ite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita. Sai marpabuat akadongan di holong ni rohanai hape yang goso dapotan bolong dopar sauranai atong taban majesusi tok tong ale tai Humopop hita do tinauna na berniti di Golgata sude dosata pinorsana sai honi tu debata atong taban majesusi tok tong ale tai Tangionamu ma patik nidibata, patik palimahon. Ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu ditano nanilehonide Jahoba de Batam biho. Dia do lapatanii ondo. Ikon dihabiari rohata de bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang lea rohata mida natorasta dot mida aka rajata rodi aka natua-tua dang jadi parota rimas nasida ikon patundo hita jala ikon holong rohata tu nasida sioloan do nasida jala sisbuton dorohata dorohana ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tua dopani debata lau mangulawon naumbar tupatik nai ale Tuhan debata marende mahita Anggo bugangi madosa ido mangarsa hiya ido napa pojot
saki daku boto haluaon anggo soho patupahon. Posrohaku ditangihon Yesus itangi yaki roha kondo didapoton bahen ingananai hasonangan timbulne dohot hatuaon pe hehe ho ale rohaku halupahon ma arsakmu. Tatopoti ma dosatta tuadopani debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang pargogo na suatu dosan pardenggan basa doho jala ro di saleng leleng na doa siniroham saya marpemuati maroham di hajaton nami jala saya unang be hingot haka dosa nami ay jot dohami mardosa marodopon ho jala jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami diatam ale Tuhan Yehova saya unang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham saya urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuau nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi kima baga-baga di debata taringot Tuhasen dosata. Songonondo pakoholongi ni debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan ni na saleleng nileleng na di ibana asangapun ma di debata na di Gijang. Amin. Marende mahita. Balgado holong mi sito busa ay nunga mateho humokopa hulehon matuho saluhut ngoluk
haki saima padaki tutu haki. Ban mau pangoloy haposan mi marhobas di jolom burjutok dong patar maholong mi di pambahenaki manogudongani tutu haki. Tabigima hatani debata turpuk niari mingguon na dienet sian pesalmen 67 ayat sada 1 walu. Tajahama margati soring. Ende namardongan parhinaloan sipiliton. Asala marbinoto tanoon di dalanmu, diboto akabangso sudena hatuaonmu. Marlas niroha jala marolop-olop sogot angka akabangso. Alat tigor panguhummu diangka bangso. Jala dituguho aka marga di tanoon. Tanoon mangalehon koguna. Saya pasu-pasoni debatat tadohita. Songonima saatna martuado akan atumangihon hatani debata jala nom peopsa. Amen. Marende mahita. Pasum-pasum tongosanmu ido didok hatami suruton dimna badia bosur mabain rohaki songgop maturohakon unang say holan manetek gohi sadok dirikon bereng masay hupaima nungaradero haki guru di homangoluku dohot autino busmi hagogoonmu
songgop maturohakon unang say holan manetek gohi sandok dirikon. Tahatidakkon ma haporsiaw tai songon na hinatidakkon ni dongata sa porsiaon bisandok portibion rap mamita hitamandok. Au porsea di debata Jehovah au porsea di Yesus Kristus naga au porsea di tondi parbadia tabegema tikting ni huriata. Tikting Huriata Minggu 20 Agustus 2023. Nama minggu kita hari ini Minggu ke-11 Dong Trinitatis. Artinya Minggu 11 setelah peringatan ketertenggalan Allah. Topik ni Minggu Aka bangso bakha moleateon asini rohani debata. Jemaat sakit dihimbau bagi seluruh warga jemaat bila ada anggota keluarga yang sakit agar menginformasikan ke sentua sektor masing-masing. Persembahan Diakonia Agustus 2023. Pada kebaktian hari Minggu ini, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan Diakonia Agustus 2023. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Persembahan amplop pembangunan. Pada kebaktian hari Minggu 27 Agustus, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan ke depan untuk pembangunan gedung sekolah minggu dan rumah full timer HKBP Cawang. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Janji iman dalam rangka pembangunan gedung sekolah minggu dan rumah full timer, salah satu bentuk pencarian dana adalah janji iman. Dengan ini dihimbau bagi jemaat yang telah menerima surat janji iman boleh mengisi serta melaporkan kepada panitia pembangunan atau sentua sektor masing-masing. Majelis mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu yang telah memberikan komitmen ini. Tuhan Yesus memberkati. Laporan keuangan panitia pembangunan gedung sekolah minggu dan rumah full timer. Untuk laporan keuangan panitia pembangunan gedung sekolah minggu dan full timer serta janji iman boleh dilihat dalam warta jemaat yang dibagikan lewat WhatsApp grup masing gereja kita. Ibadah Punguan Inah HKBP Cawang. Pada hari Kamis 24 Agustus jam 5 sore bertempat di HKBP Cawang akan dilaksanakan ibadah Punguan Inah HKBP Cawang. Diharapkan seluruh anggota Punguan Inah boleh ikut serta dalam ibadah tersebut. Pelantikan Paujakon Pendeta pada hari Minggu 27 Agustus jam 9 pagi bertempat di HKBP Resort Pulau Mas akan diadakan ibadah pelantikan Paujakon Pendeta Joshua MF Aritonang MTH sebagai pendeta fungsional di HKBP Resort Pulau Mas. Punguan lansia Cawang beserta utusan kategorial akan ikut serta dalam ibadah tersebut. Mari kita doakan agar dapat berjalan dengan baik. Pendeta Parhalado HKBP Cawang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran
dan ulang tahun pernikahan kepada jemaat yang berulang tahun pada minggu ini. Mengenai warta keuangan dapat dilihat di WhatsApp grup yang sudah ada dibagikan. Kiranya Tuhan memberkati semua persembahan untuk kemuliaan nama-Nya. Kor Punguan Lansia.
marende maita uhut papungu pelean. Godang ni pasui dilehon tu haki tarlobi asimi marhite anak mi jaloma puji yaki Yesus si paluai boya bongo tu surgoi marni dahasangapon mi. Todong nang ale palason rohaki alay na umuli boyaw anak mi jaloma puji aki Yesus si paluai boya bongo tu surgoi marni dahasangapon mi. Dangdung macohot basami salelengoluki homa toktong puji oki sangap digoarmi jaloma puji yoki Yesus si paluai boya bongo tu surgoi marni dahasangapon mi.
damai ni debatana sumurung sia saluhu na roha. Ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas marita saluhu na. Kamanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Mas roha buhay pajupa kita muse di parpungat tadi tikyon ima di minggu ta sadarion lau marsahor do hatanya debata jala noaeng neng pakulingan ni debata mahita marhite hatana marhite turpuk na di enet sian rom biddu 10 sada mamuka sian ayat sada 1-2a di uduti muse ayat 20 sia sahat rodi 32. Tajahama secara responsoria songonon mahatani debata. Asa hudok ma tung dibolok ko debata do bangsona daomai ai hala Israel donang au pinopar ni si Abraham marga Benjamin. Ayat 20 sia aidang dipatai debata akka silehon-lehonna nang pajowon nai. Songonima nasida dang panguloy nasida saunari anggiat sia-sian nang nasida musengani hinorhon ni asini rohana tuhamui. Ima sahatna. Akamanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Sudedu hita makalomohon asa tiur-tiur sude akka ulauta ti akamanginang. Ipas-ipas, horas-horas nina. Mau lau hita mardalani naeng ma horas-horas mahamu di pardalana da. Taruh dosongoni asa di pardalani naeng selamat nasida. Horas-horas. Manang ditiki mangula-ulaon selamat bekerja ada nina. Asa ditiki na mangulahu karejui bu ibana hipas-hipas selamat-selamat. Dohlan akana asing say jojo do tadok asa selamat ibana asa horas-horas ibana. Tangi yang doi jala pakirimod doi asa saluhu na hipas-hipas horas-horas selamat sude. Alai adong dosa ada keselamatan nalubi umar gasian i sude. Malu tadok nakinani gudang i alai adong do bisa ada nobalga keselamatan haluaon nanaing si jalo ota. Jalan nata hirim sokarat na porsea ima haluaon na pinatupan ni Yesus Kristus. Odo sadanan hinirim ni sude halak jolma, sude halak na porsea tu ibana. Alai diturpukon akamanginang adong do pertentangan sian halak Kristen na sian Yahudi doho sian halak Kristen na sosian Yahudi. Alanyaha alan sian Yahudi madok hami do panean di haluaon na sian debata. Hami do na ikom malua. Hami do nang pinilit sian aka opunami. Alani i nang pehutulak kami Yesus Kristus nang pesoporsea hami tetap do hami terpilit malua. Mereka kontra. Mereka bertentangan. Jala merasa sombong do nasida di status i. Merasa tinggi do nasida di status i karena mereka yang punya hak mereka kira ya. Alai adong do betong musi sebalikna. Akana porsea na sosiat Yahudi akana porsea sian na sosian garis keturunan merasa mereka juga bahwa mereka lah yang berhak karena apa? Karena mereka yang percaya kepada Yesus Kristus. Karena mereka yang beriman kepada Yesus Kristus. Alani hami do nama dua. Dak kamu, hamu dang porsea hamu di Yesus Kristus. Anggo hami porsea hami Yesus Kristus. Nina, atau kami do nama dua. Akamang tusima ditongos apostol Paulus suraton. Di pabua tunasida
di dogma tarlumobi tu akka na porsea nasian Yahudi idok ayak sadai asa hudokma tung bolokono ni debatado bangsona. Kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan, apakah Allah akan membuang? Adakah Allah mungkin telah menolak umatnya? Sekali-kali tidak, karena aku sendiri pun orang Israel dari keturunan Abraham dari suku Benyamin. Atong namar totangan nak keningani, nak kontrai di pabua masa ada kenyataan. Apakah Allah akan membuang Israel sekalipun mereka sudah menolak Yesus, sudah menolak Allah? Ini pertanyaan untuk memberikan jawaban, pertanyaan retoris untuk memberikan jawaban terhadap perdebatan-perdebatan mereka. Jala dia lusi ibana mak di ayat 2, datung di bolok ko debata bangsona naung tinadanahian. Datung di bolok ko debata atau dalam bahasa Indonesia Allah tidak menolak umatnya yang dipilihnya. Hot do debata di padanna. Ini yang luar biasa. Dan inilah kemurahan Allah itu amanginang. Nga ditolak debata. Jala mulut taingot, nga dipersilak ko Yesus Kristus. Nga dipusa Yesus Kristus. Nga dipamati Yesus Kristus. Alai ahadu didok, datung di bolok ko debata. Akka naung bangsona naung pinili nai. Amanginang, sesungguhnya kalau bangsa Israel sudah berlaku demikian, apakah Allah patut untuk menerimanya? Mulu siap pikiran tak? Nah yang dipatu pada batado haluau du bangsa Israel. Marhite na pinilit na nasida, siang mulai perjanjian lama, asa dileot tu nasida haluaon, hape dijua nasida, ditolak nasida hira-hira. Ditadi kom musa debata, hira-hira patut do pede bata lau mangalip kaluau tu si sasitong na anggo siya pikirata daong sasitong na ngatung burjuhia bede bata tu nasida lau mangaleok kesempatan asa malua hamu porsia mahamu di Yesus Kristus alai saya ditulak anggo sasitong na dang patut be de bata lau mangaleok kaluau tu si Molusian hajol mauta ikon batal nama aka janji-janji aka pada nabi nahenai alai amang inang inilah yang menjadi kemurahan Allah itu, kemurahan Allah yang luar biasa. Datung di bolok ko debata bangsona naung tinadanahian. Sekali-kali Allah tidak akan menolak umatnya yang dipilihnya. Jojo do tatulak debata. Jojo do tatadiko debata. Marhite akka parange. Marhite akka pakatayota. Marhite parngulota. Amanginang molotai ngok diritai, molotai da diritai, tai da pangalahotai, hira-hira jalon ni Tuhani do pehita. Daong be. Tang jalona ai tung rorang do nguluon. Gokdo sado dagingon. Pikiran ope tung masayro wasitutudo. Anggota ida ngulut tanan waeng hira-hira adong dope kesempatan di hitalau jalon ni debata daong anggo mangasahon haburjota hapistarata hamalota do akan adong di hita adong do kesempatan lau di jalon debata hita muse daong gari Israel bangsa na pinili ni debata na si desian perjanjian lama ahadu didok nga ditulak debata nasida alai luar biasa na mereka beroleh kemurahan Allah. Di ayat 20 sia aidang dibatai debata akka silehona nang pajonai aina jolo dang si oloi debata hamu ninna tuhala Kristen na sosial Yahudi gabe dabotan asini roha hamu nuaing hinorhon ni na sumangoloi nasida isi na sumangoloi bangso Israel. Di sini patuduh hodo memang ditulak nasida do dan diuloi nasida debata. Ditarikon nasida do debata. Kamanginang alai saulak nai.
adong kemurahan Allah na luar biasa di lehon tu nasida. Datung di bolok ko debata bangsona. Naung tinadana hian. Anggo sasitong na kita dok, anggo kita apalagi molo di roha hajol maon hato-hato do lo termura ngali holongi dan kita ya mang ato-ato bo ido sian na jonok situ tuhian alai bu ido gabi apal dau situ tuhian holan sodong be holong i dan kita ya mang baik ido dah apalagi molo dang adong be rasa persaudaraan songo dia pe jonok nihian songo nokian bodo gabe dauhian ima mulu rohani ajol maun alai dia ada songo ni debata anggo debata ditiup do padan nai ho do ibana di padan nai naung dijaji hokian ikom malua do nasida ido bahena di ayat 33 amanginang bagas nai atong hamoraon hapistaran doho parbinotoan ni debata naso hasigata do aka uhumna jalan naso habogasa do aka dalanna. Oh alangkah dalamnya kekayaan hikmat dan pengetahuan Allah, sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya dan sungguh tak terselami jalannya yang tidak bisa dimengerti amanginam. Sehingga ini adalah satu hal yang mesti kita syukuri. Kemurahan Allah yang diberikan kepada bangsa Israel juga diberikan kepada kita. Alai ahado akamanginang dison di batudu hodo ternyata marhitei di ayat 32 ayat 30 sada di dok songoni manasida dang pangoloi nasida saonari anggiat sia-sian nang nasida musengani hinorhoni asini roha natuhamu ini molo ditulak bangsa Israel ipe nasida debata ternyata saya adong dope na pinili na naniasianna molo taja harupani sapasal on akamanginang di batudu do songodia si Elia naro tu debata ale Tuhan ngadipusa nasida akka panudirang mi dilohai do akka langgatami sasada au nama tading jala doho do hosakku disakkapi nasida inna ibana alai dia ma didok sorani narotu ibana didok debata huhiraho do dihamu 7.000 halak akka naso sumobba debata bal'i. Ternyata Tuhan masih memberikan ada kesempatan 7.000 orang lagi. Dia karena sopor siaope nama nulak Yesus nama nulak debata songo bangsa Israel di zaman ni si Paulus on adong dope musi akan naporsea. Jala dia tujuanna asa marhite naporseai gabe bui musi mulak porsea akan nasoporsea. Ido ayat 30 sadai songon manasida dang mangoloi nasida saonari anggiat sia-sian dang nasida musengani nang nasida musengani hinorhoni asini rohana tuhamu akamanginang napiga arina lewat sudah kita merayakan hari kemerdekaan Republik Indonesia adi akamang dan semaraknya itu masih terasa biasanya sampai 1 minggu ke depan juga masih bisa itu berjalan. Saya dong dapat akka perlombaan-perlombaan di RT, di RW, nakin di sekolah minggu, atau bahkan di tempat kita bekerja di kantor. Biasanya saya adong-adong dapat akka perlombaan-perlombaan. Mensyukuri apa? Untuk membuat semarak berkat kemerdekaan yang diberikan Tuhan kepada bangsa Indonesia. Sada pasu-pasu, sada kemurahan Allah doi, na dilehon debata di bangsot tahun. Anggo holan mengandalkan bambu runcing ido tung mal situ tudo rahita laho merdeka. Ala sosian na pinikirata daksian na dibahen strategi tung diurupi debatado hita marhite bom atom na idabuho di Hiroshima dan Nagasaki. Dung didabui bom
gabe menyerah ma Jepang natongon menjajah Indonesia di hati hai laos disima itor diproklamirkan ma kemerdekaan Republik Indonesia. Kemerdekaan Republik Indonesia alai adok sadana luar biasa akamanginang. Bagaimana proses memproklamirkan kemerdekaan Indonesia itu adalah dipelopori oleh pemuda. Ai didok adong do kesepakatan ni Jepang dohot si Soekarno dohot Bung Hatta di hati hai di tanggal 24 lehonon nami matuhamu kemerdekaan nina di do songoni alai ro aka pemuda daong ikut tanggal 10 pitu do nina mulu sodang tanggal 10 pitu huculik kami nina ikut tanggal 10 nom tanggal 10 piat do tahe tanggal 10 nom jadi daong ngasa ngahuloi tu Jepang ikut tanggal 24 do ta proklamir hon kemerdekaan ala di lehon nasida kemerdekaan tu hita nina di pabu akap pemuda oma adong do sada kesepakatan songonon kita tidak bisa lagi menunggu-nunggu untuk memproklamirkan kemerdekaan kita karena apa bila kemerdekaan itu diberikan ada satu konvensi yang menyebutkan ternyata seluruh dunia bila kemerdekaan itu diberikan bila negara penjajah itu kalah perang contohnya Jepang kalah perang kalah binasida negara itu akan dikembalikan kepada negara penjajah sebelumnya boleh merebut itu kembali. Artinya kita bisa kembali lagi ke Belanda. Holala menghindari dungi itu diculik Mas Soekarno tanggal 10 nom diculik di dia di Rengas Dengklok disima diproklamir hon dipaksa ma Soekarno untuk memproklamirkan Indonesia merdeka. Kamanginang alai dung saya dipikiri si Soekarno aidang piga nama nangi honon. Holan na piga halak pemuda odo nama nangi hon Indonesia sudah merdeka ini bana. Atong taulahi ma muse sahalinai. Diulahi ma tanggal 10 pitu direkam ma jalaus ima na jok tabege kami bangsa Indonesia naninai akamanginang tapi kalau kita mau melihat itu bagaimana cara Indonesia menjadi merdeka itu sesungguhnya adalah kemurahan Tuhan yang menolong kita tanpa menafikan perjuangan nenek moyang kita para pejuang para pahlawan yang telah berjuang sampai titik darah penghabisan. Tetapi pertolongan Tuhan itu juga tidak bisa dilupakan untuk mengingat kemerdekaan ini. Oleh karena itu kemurahan Tuhan itu benar-benar terjadi di Indonesia ini juga. Atong akamanginang ahadu siulah honota songon hala naung pinili ni debata kita naung dipalua debata kita oleh karena kemurahannya yang sudah dimerdekakan kita. Apa yang menjadi panggilannya? Yang pertama adalah kita dipanggil untuk tidak mensia-siakan kemurahan Allah itu. Kita dipanggil untuk tidak mensia-siakan pemberian Allah karena kemurahan Allah adalah anugerah yang sangat besar sekali. Kemurahan Allah itu harus direspon dengan tanggung jawab yang penuh. Kemurahan Allah itu harus kita respon dengan cara hidup dengan penuh tanggung jawab untuk melakukan apa yang Tuhan perintahkan. Dengan demikian keselamatan yang kita terima itu, pemberian yang berharga itu tidak sia-sia. Nah padua hon ala pemberian doi ala anugerah doi akan adong di nguluon sudah apa yang dipanggil adalah supaya kita semakin rendah hati. Kalau kita baca di dalam ayat 18 unang maatong gijang roham maradopon akarating alai ia gijang roham ingot ma dadaho mangusung urat niusung ni idoho
Dalam bahasa Indonesia umura hidup, bui tatusi, janganlah kamu bermegah terhadap cabang-cabang itu. Jikalau kamu bermegah, ingatlah bahwa bukan kamu yang menopang akar itu, melainkan akar itu yang menopang kamu. Rasul Paulus sangat keras menekankan bahwa kita telah menerima keselamatan dan tidak boleh bermegah atau memegahkan diri, atau istilah umum sombong. Sesungguhnya tidak ada alasan untuk membuat kita memegahkan diri. Karena apa yang kita terima dan keberadaan kita adalah suatu pemberian dari Tuhan semata. Dan kita juga beroleh keselamatan. Sonaidok ni si Martin Luther, atahe sola gracia. Sola gracia, bukan karena kemampuan kita, benar-benar hanya anugerah saja. Yang berikut napar pudi, kita dipanggil untuk selalu bermurah hati. Kalau kita baca teks ini, tindakan Allah menyelamatkan kita adalah sikap yang murah hati dari Tuhan. Allah tidak memperhitungkan dosa dan pelanggaran kita. Walaupun kita berkali-kali jatuh, berkali-kali melanggar, berkali-kali berdosa kepada Tuhan, tetapi kasih-Nya jauh lebih besar ketimbang amarah-Nya. Mengingat kasih-Nya yang besar, akhirnya Tuhan mengampuni dosa-dosa kita. Oleh karena itu, Amang Inang, kita juga dipanggil sebagai ungkapan syukur kita untuk menjadi orang-orang yang bermurah hati. Bermurah hati terhadap semua orang, bermurah hati terhadap sesama atau siapapun. Oleh karena itu, bohado hita Amang Inang lahu mensyukuri nakin jangan sia-siakan anugerah Allah napaduahon. Marilah kita dipanggil untuk semakin rendah hati. Dan yang ketiga, kita dipanggil untuk selalu hidup dengan kemurah hatian. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan debata amanami nahusobahami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate Tuhan dihatami nama kulingi hami. Di luar sodo pehami pajupang dohotto marhite perpunguan nami di minggu sadarion. Tutu anggo mangasahon hadirion nami dang tamahami laho pajupang dohotto. Alai mangasahon asini rohami dohami. Mengasahon kemurahan hati dari Tuhan lah, sehingga kami datang ke hadapan-Mu untuk memuji Engkau. Maulate Tuhan, ala marhite parmingguon tikion dipaingot todo hami pe akabangso naung pinaluam do naung pinili mo do jaradapotan asini roham do alani i say paingot tami laho marningoti sude asa marhitei atong gabelam uli mahami ibaru mahami laho manghutoko asi maroham marhite hatam nabadiyai Tuhan say pai baru mahami di bagasan ngulunami suruh matodim to di parbadiyai lahu manogu-nogu hami, mangurubi hami. Asa anggiat niyan, boy huhanguluho kami hatam nabadi. Mauliate ma Tuhan, molo diliho korpe di hami tiki, lamar pungo sadarion, saluhu na alani asi dot holong ni roham doi. Alani i tok tong dope hai mangido asa homa tok tong na mangaramoti. Saluhu na gulmi ni ngulu namion. Tarlumobi masude akar ruas ni huriam hakapi pecawangon mulai siada dana sekolah minggu sahari nama tua naung lanjut usia pe homa nama ngaramoti nama masuk-masuk asi maroham Tuhan say lehonomu habisu hodo habis taron dia kainakon ni huriam natongon di bagasan persekolahan perkuliahan asa marhite persekolahan nang perkuliahan nasida pe boy taruli nasida ano di masa depan nauli na denggan nanak separadiomu de betu nasida dia kainakon ni huriam natongon mangaluli karejo patu di parkarejoan akan di bagasan parkarejo pe pasu-pasu nasida di parkarejoan nasida jalalam tabai akka pasamotan alai huhut tong paingok nasida maka malateho ni saluhu na tua dopamu na badiei
Nang dia kaya nakon ni huriampe naong tikina lahomar rumah tangga. Homa na batuduhon aka sirokap mitodina li Tuhan. Asa anggiat bui membentuk rumah tangga na baru na hobar tolomoni roham. Dia ka amanami inanami sudi natoras. Nadong di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu manasida. Di sude aka parkarijuanna, sude aka usahana, sude aka nasinakapan ni rohana nauli na denggan. Pasu-pasu jala pasaut mahobar tolomoni roham. Asima roham Tuhan. Nang disude aka amanami inanami naung lanjut usia pe. Tuhodo pasahaton nami Tuhan. Asa hoto tong na mga leon hahipason. Hoto tong na mga lehon aka pos ni roha, las ni roha, kajang ni umur. Samarhite ngulu na sida. Boydo pe maniroi sude aka pinoparna lam sol hot wado pamo na badiyai. Nang ditikyon utangnya ko kami doa le Tuhan. Uriam hakabe cawangon disude aka program pelayanan na asa anggiat nian bui mardala doh denggan. Talu bima di pembangunan gedung sekolah minggu dohot rumah full timer natongodo pe mardalan asima roham Tuhan. Marhite aka panitian na pinabakit ni Uriam boy may tulus. Mardalan saut hobar tolomoni roham. Maulate dia kanaong pasahaton akka peleanna. Saya pasu-pasu na sida. Alay saya ukak matong di ruas ni Huriam di akka nalaho pasahaton akka peleanna. Laho pasauton pembangunan gedung sekolah minggu dohot rumah full timer Lam tabay patudu akka pasu-pasum tu akka ruas ni Huriam asa marhite pasu-pasu na martabba-tabba. Boima di pasahat nasida akka peleanna tu bagas jorom na badiyai. Asima roham Tuhan. Nang di bangso nami pe di negara Indonesia on nang tongon di lehoko memasuki umur 78 tahun. Di pasu-pasu hoko kemerdekaan di bangso on. Tutu godang dope akka nalao si Paulion ni bangso on marhite akka pangulu, marhite akka pemangku kebijakan atong saya pasu-pasu nasida, saya pargogoi nasida, lehon roha biar mida Jahoba. Dinalahu mangulahon akka tugas do tanggung jawabna. Asa lam maju maatong, asa lam marlas ni roha masaluhuna bangsoon. Pos do roha nami Tuhan. Lam tu majuna, lam tu dengganna. Jala daw masyan akka parbulat-bulatan, alay naing madibagasan hadameon. Asima roham Tuhan. Ditikyon hutangnya kami ma. Sude akka dongan nami naholongi hami na makaholongi hami nang doho na sumakaholongi pe totong ramoti jalagonggomi lihon las ni roha dinasida daw masyan akka mara daw masyan akka parsahiton pos doroha nami Tuhan pati romu sude akka nasinakapan ni rohana nauli na denggan asima roham sesama dosa nami nagudangi asa tung tamahami gabe haboran di pasupasum. Mulai ate madiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami tuho. Amin. Huhut mata pasahat peliata marende mahita sian bukede nomor 467 ayat sada dohot udutna. Asini rohamhu puji Allaho manobusau di paiyas horohaku gabe soranganmu ingananmu rohanami tondimi manggohi pake dohot ngolunami gabe ulami Saramoti marohaku asaboy gohanmu Sai mabarma pasu-pasu nang marhite siana ingananmu
nami tondimi manggohi pake dohot ngolu nami gabe ulami. Nang huhati dakon hami hagogon mitoktok paluahon na mardosa nang parjahat na bolok ingananmu rohanami tondimi manggohi pake dohot ngolu nami gabe ulami. Sai papulik rohanami gabe pangoloi diho asa marsa halahami lau maka tidak konho ingananmu rohanami tondimi manggohi pake dohot ngolu nami gabe ulami. Jongjong mahita saluhukna. Asini roham hupuji Allaho manobusau dipaiya sorohaku gabe soranganmu au ingananmu rohanami tondimi manggohi pake dohot ngolu nami gabe ulami. Tatangya koma peleata tuadupan di debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nileho mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku hosadohot gogoki rodi saluhut artaku upasahat
Ale amanami na di banua gijang sa pinorbadia magwarmu. Sa Roma harajaonmu. Sa saot malomon ni roham di banua tongao songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sa sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amardosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saleleng nileleng na amen. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu pasu-pasu siad debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorkon ma damena tutodim. Amen. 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 Yesus do Tuhaku si popo pawon ibana do hapo sakit.